בית, די בעסטע זאך אויף די וועלט איז זיין נאנט צו דיר, וויל איך עס אן א שיעור, באשעפער איך ווייס. אוי וויל איך עס אן א שיעור, אוי באשעפער איך ווייס. און אפילו ווען ס'איז שווארץ מיט שווערע נסיונות פרובירסטו מיר דאך זע מיין הארץ ווי איך קוק ארויס צו דיר אוי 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 טאטע. מ'הערט ענק נישט בחורים, עטס שלאפטס. איך בעט דיר, אוי טאטע, אוי אוי טאטע, אוי אוי טאטע, איך בעט דיר, העלף מיר. נאכאמאל אלע צוזאמען. באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די וועלט איז. אוי וויל איך עס אן א שיעור, אוי באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די וועלט איז. אוי וויל איך עס אן א שיעור אלע צוזאמען באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די וועלט איז זיין נאנט צו דיר וויל איך עס אן א שיעור אפילו עס איז שווער. דאך זע מיין הארץ ווי איך קוק ארויס צו דיר, אוי אוי באשעפער איך ווייס. וויל איך עס אן א שיעור, און אפילו ווען ס'איז שווארץ. דאך זע מיין הארץ. אוי אוי טאטע געטובלט. אוי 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 טאטע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אוי איך בעט דיר העלף מיר. אוי ווער עס האט געטרינקען אונגערישע וויין, אוי אונגערישע וויין, אוי אונגערישע וויין. ווער ס'האט געטרינקען אונגערישע וויין, אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אפנארן. אוי ווער עס האט געטרינקען. אונגערישע וויין, אים קען מען נישט אפנארן, אוי אים קען מען נישט אפנארן, איינס צוויי דריי ווייל ווער עס האט א אונגערישע וויין, אונגערישע וויין, אונגערישע וויין, ווייל ווער עס האט אוי אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אפנארן, ווייל ווייל ווער עס האט. אונגערישע וויין, ווייל ווער עס האט טועם געווען. אוי אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אוי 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 טאטע. אוי געב מיר אביסעלע אוי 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 טאטע אוי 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 פאטער געב מיר אביסעלע אז די וועלט אפנארן נאכאמאל אלע צוזאמען ווייל ווער עס האט טועם געווען אונגערישע אים קען מען נישט אפנארן. אוי, דער הייליגער רבי זאגט, וואס האט איר זיך צו זארגן נאכדעם וואס איך גיי פאריבער? וואס האסטו זיך צו זארגן נאכדעם וואס איך גיי פאר דיר? אוי אלע נשמות וואס זענען שוין ארויף דארפן דאך צוקומען צו מיר. כל שכן די וואס די וואס זארגסטו זיך פארלאז דיך אויף מיר נאכאמאל וואס האסטו זיך צו כ'הער דיך נישט נאכדעם וואס איך גיי פאר דיר. וואס האסטו זיך צו זארגן? נאכדעם וואס איך גיי פאר דיר. אוי אלע נשמות, אוי וואס זענען שוין ארויף, אוי דארפן אוי צוקומען צו מיר, אוי כל שכן די וואס דו זארגסט, וואס זארגסטו זיך, פארלאז דיך אויף מיר, פארלאז דיך אויף מיר, פארלאז דיך אויף מיר, דיין כח איז גרויס אן א שיעור, פארלאז דיך אויף מיר, פארלאז דיך אויף מיר, מיין כח איז גרויס אן א שיעור, אלע צוזאמען, פארלאז דיך אויף מיר, פארלאז דיך אויף מיר, מיין כח איז גרויס אן א שיעור, פארלאז דיך אויף מיר, פארלאז דיך אויף מיר, מיין כח איז גרויס אן א שיעור, נאכאמאל. איך פארלאז מיך אויף דיר, איך פארלאז מיך אויף דיר, דיין כח איז גרויס אן א שיעור, איך פארלאז מיר אויף דיר, איך פארלאז מיר אויף דיר, דיין כח איז גרויס אן א שיעור. איך בין אין א פארגעלעגנהייט, איך ווייס נישט איך זאל ווייטער פארלערנען די מעשה פון די בערגער און די עני, אדער זאל מיר אנהייבן נאכאמאל פון אנהייב און מיט א פרישקייט אריבערגיין די קומענדיגע צוויי וואכן די מעשה, איך מיין כ'על עס אנהייבן נאכאמאל. אינטערסאנט, איך האב שוין געלערנט די מעשה כ'ווייס נישט וויפיל מאל און איך וויל עס נאכאמאל אנהייבן. ביי מיר איז דאס יעדע ווארט פריש, און דו קענסט נאך אפילו נישט די ערשטע חלק מעשה, און דו האסט מורא ס'איז איבעריג, וואס איז עס איבעריג? איך לערן שוין פאר די מעשה דא צען יאר אין ישיבה, און פאר מיר לערן איך עס שוין פופצן יאר. כ'מיין מ'וועט עס אנהייבן נאכאמאל אייזיק. און מ'וועט עס גיין כסדרן, ווייל ס'איז דורכגעגאנגען א פורים אינמיטן, מיט א שושן פורים. הא? קענסט די מעשה? געדענקסט עס? פון א בערגער מיט א ארעמאן האט זיך מוסר נפש געווען פאר זיין ווייב. זייטס מיר מוחל טייערע בחורים, איך הייב עס אן פון אנהייב, ווער ס'שפירט אז ס'איז איבעריג קען צוריק קומען מארגן איבערמארגן. דף קצ"ז. להתוודע ולהגלות. כ'וועל קודם פארלערנען די הקדמה וואס ר' נתן שרייבט אנהייב סיפורי מעשיות. ס'איז דא א קורצע הקדמה און א לאנגע הקדמה. ממש א קורצע, א קורצע, אפאר שורות. להתוודע ולהגלות, אז יעדע ווארט וואס שטייט אין דעם הייליגן ספר איז קודש קדשים, לויטערע סודות התורה. מען זאל נישט מיינען אז דאס זענען חס ושלום פשוט'ע מעשות, ווייל די מעשות וואס שטייט אין דעם ספר האט דערציילט די הייליגע רבי, דער ברסלב'ער רבי זכר צדיק לברכה, זיין זכות זאל אונז ביישטיין, זיין כוונה איז געווען אונז צו לערנען ווי אזוי צו דינען דעם אייבערשטן, און הלוואי הלוואי מען זאל פארשטיין די סודות און די מוסר וואס ס'ליגט באהאלטן אין די מעשות, עלען מיר זיין ערליכע אידן אזוי ווי מען דארף צו זיין, און דער אייבערשטער וועט אונז שיקן משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. מעשה י', די מעשה פון די בערגער און די ארעמאן. איי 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 ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה, ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה וואס עטץ האטס, וואלט איך אויסגעהערט די מעשות, איך וואלט מיטגעהאלטן די מעשה, איך וואלט נישט פארפעלט קיין איין ווארט. די אלע מתמידים וואס ווילן יעצט זאגן משניות, וואס ווילן יעצט זאגן גמרא, באלד נאכן שיעור, מ'וועט גיין באלד שמועסן אינדרויסן, מ'וועט רעדן פון קארס, וואס איז א שענערע קאר, וואס איז א בעסערע פיקאפ, דעמאלטס וועסטו נעמען א משניות אין די זייט און און גורס זיין פרקים משניות. יעצט אז מ'לערנט די הייליגע מעשות, מושי ווי דיין פויק? אפשר קומסטו פויקן א ניגון? ברענג אים די פויק, ווי די פויק? אה, דו האסט שוין זייער לאנג נישט געפויקט ביי אונז. אויב דו ברענגסט דעם פויק וועל איך זינגען נאך א ניגון. גלייבט מיר ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה, יאסי ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה ווי דו האסט, מושי, ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה ווי דו האסט, וואלט איך אויסגעהערט יעדע ווארט. כ'האב געהאט וואוילע ראש ישיבות, אבער זיי האבן נישט גערעדט וואס דיין ראש ישיבה רעדט. כ'האב געהאט וואוילע ראש ישיבות, אבער זיי האבן נישט גערעדט וואס דיין ראש ישיבה רעדט. כ'בין געקראכן אויף די גראדע ווענט אין ישיבה. ס'איז אזא סעינג. געקראכן אויף די גראדע ווענט, כ'האב געזוכט וואס קען איך טון צו זיין א איד, ווען איך זאל וויסן פון הייליגן רעבן אז מען קען רעדן צום אייבערשטן, הום, וואלט איך דאך געהאט, ברוך השם יעצט טו איך עס. ווען איך זאל וויסן אז מען קען זיצן אין ישיבה מיט א משניות, איך האב דיר שוין פארציילט אז דער וואס האט דיך אויסגעלערנט צו שפילן פידל. כ'האב דיר שוין פארציילט? ער האט געלערנט מיט מיר אין ישיבה, און ער פלעגט א גאנצן טאג זיצן און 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 זאגן משניות, אבער ער האט קיינעם נישט פארציילט אז ער זאגט, א קלוגער בחור געווען, נישט געוואלט מ'זאל אים גיין זאגן ס'הייסט יא געלערנט ס'הייסט נישט געלערנט, און אלע בחורים פלעגן אים מכבד זיין, מ'האט געוואוסט ער האט שוין געענדיגט אן א שיעור מאל ששה סדרי משנה, קיינעם נישט בייגעפאלן אז ס'דא אזאך ווי זאגן, מ'האט אים אפילו נישט געקענט חושד זיין אויף דעם, קיינער האט נאכנישט געוואוסט פון אזא דרך הלימוד. מ'פלעגט זיך אויפשטעלן פאר אים, ער האט געענדיגט משניות, ער האט געפלעגט מאכן סיומים יעדן צווייטן טאג, און מיין אויגן זענען ארויסגעפאלן פון קנאה, כ'פלעג טראכטן צו זיך, פארוואס קען איך נישט אויסקוקן ווי דעם בחור'ל? לעצטנס האב איך אים געטראפן, און נאכדעם איך האב זוכה געווען צו מקורב ווערן צום רעבן, צו מוהרא"ש, אנגעפאנגען דרך הלימוד, דו ווייסט אסאך מאל מ'הייבט אן טראכטן זכרונות פון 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 אלס יונגל, פון אלס בחור, טראכט איך ווער זאגט מיר אז דער אז דער בחור אין ישיבה האט געלערנט? נע ער האט נישט געלערנט קיין משניות, ער האט געזאגט, טרעף איך אים אמאל ביי א חתונה, זאל מיר זאג מיר דעם אמת, איך בין געווען א בחור אין ישיבה, דו ביסט געווען א בחור אין ישיבה, דו פלעגסט זיצן און זאגן מש לערנען משניות, דו האסט געלערנט צו געזאגט? געזאגט. פרעג איך וואס האסטו מיר נישט פארגינען? וואס האסטו מיר נישט פארגינען? ווען דו האסט געלערנט, די אייבערשטער האט דיר געגעבן א אנדערע סארט קאפ ווי פאר מיר, די אייבערשטער האט דיר געגעבן א אנדערע סארט הבנה, ביסט א יונגער בחור פון זעכצן יאר און די די גאנצע תורה איז דיך אפן, אקעי, איך קען עס נישט זאגן, איך וואלט געזיצן, זאגט ער מיר אזוי מיינסטו, וואלסט חוזק געמאכט פון מיר דעמאלטס, איך האב מורא געהאט פון דיר, היינט אז דו האלטסט דרשות פון זאגן קען איך דיר שוין זאגן אז איך האב אויך געזאגט. און ער איז געווען א קלוגער בחור, ער האט זיך נישט געוואלט רייצן מיט אנדערע בחורים, זיצן און געזאגט, געזאגט, פלעגט נישט דארפן אריינקומען צו שיעורים, די מגיד שיעורים האט געזאגט ער קען בלייבן זיצן ווייל ער קען נישט, ער קען גיין, קיינעם איז נישט בייגעפאלן אים גיין פארהערן, ער האט געזיצן און געזאגט און געזאגט און געזאגט, ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה ווי דיר רפאל, ער קומט מיר היינט זאגן ער האט געמאכט א סיום אויף די ערשטע חלק אשר בנחל. יונגע בחור, ער האט געענדיגט די ערשטע באנד אשר בנחל אין אידיש. ס'איז דא זעקס בענדער, יעצט האב איך עס איבערגעדרוקט, די אייבערשטער העלפן ס'זאל יעצט אנקומען, ס'קומט יעצט מיט א שיף פון ארץ ישראל אין זיבן בענדער. מ'האט עס מער צוטיילט מיט מפתחות. ווען איך זאל האבן אזא ספר אשר בנחל, הא! וואס ס'גיסט חיזוק, נאך חיזוק, נאך חיזוק, נאך חיזוק. דאס מאך איך א הקדמה פאר מ'גייט אנהייבן די מעשה פון די בערגער און די ארעמאן, אפשר דאך וועט נאך א בחור נעמען א סיפורי מעשיות און מיטהאלטן די הייליגע מעשות פון הייליגן רעבן, וואס דער רבי האט געזאגט אויף די מעשות אז די מעשות וועקט אויף א מענטש פון שלאף. דער רבי האט געזאגט דריי זאכן זאג איך אנדערש פון די וועלט. לאמיר הערן ברסלב'ע חתן. ברסלב'ע חתנים, היינט איז שוין דא א גרויסע שפע, א גרויסע שפע פון חתנים, באלד בלייבט שוין נישט איבער קיין חתנים פאר די בחורים פאר אנדערע, ס'דא נאך אסאך מיידלעך וואס ווילן דווקא בחורים פון ישיבה, באלד איז שוין נישט דא, נאך אביסל שוין אלע חתנים. נו? וואסערע דריי זאכן? אה, דודי! ניין די וועלט, דער רבי, דער רבי האט אסאך זאכן אנדערש אין די וועלט, זייער גוט נחמן, דער רבי האט אסאך אנדערש, אסאך זאכן אנדערש, ווען דער רבי האט אנגעפאנגען פארציילן די מעשות האט דער רבי געזאגט, איך זאג דריי זאכן אנדערש פון די וועלט. דער רבי זאגט, די וועלט זאגט, דורך מעשות ווערט מען נישט טראגעדיג, א פרוי ווארט אויף קינדער, די אייבערשטער העלפן מיר זאל טרעפן שידוכים, זאל איך חתונה האבן, זאג כאטשיג אמן. וועסטו כאטשיג האבן א ברכה. און די אייבערשטער העלפן נאכדעם וועט שוין חתונה האבן, די אייבערשטער העלפן מ'וועט זוכה זיין צו האבן קינדער. מען האט חתונה מען וויל קינדער, קינדער געבט די אייבערשטער. ס'איז דא אמאל א קאפל מען מוטשעט זיך צו האבן קינדער, האט דער רבי געזאגט, איך זאג אנדערש פון די וועלט. די וועלט זאגט דורך סיפורי מעשיות טראגט מען נישט קיין קינד, מען ווערט נישט טראגעדיג. איך זאג אז די מעשה איז מסוגל. פאר א פרוי וואס האט נישט קיין קינדער, וועגן דעם איז אנשי שלומינו וואס האבן חתונה און זיי ווארטן אויף קינדער, זיי ווילן זוכה זיין צו קינדער, אדער אפילו מען האט שוין א קינד און מען וויל זוכה זיין צו נאך א קינד, מאכט מען זיך א שיעור די מאן און ווייב, און מען לערנט אביסעלע סיפורי מעשיות, דער רבי האט געזאגט פאר רבי נתן ער זאל עס דרוקן אין אידיש, אז פרויען זאלן עס אויכעט קענען ליינען. געדענק איך האב חתונה געהאט, און אונז האבן זייער שטארק געוואלט האבן קינדער, און אונז האבן נישט געהאט קיין קינדער, האב איך געזוכט אלע סארטן סגולות אין די וועלט, ברענג דיך א בענקל, זאלסט קענען פויקן א שיינעם ניגון. האב איך געזוכט אלע סארטן סגולות אויף די וועלט וויאזוי איך קען זוכה זיין צו קינדער. האט מיר איינער געזאגט א ברסלב'ער אינגערמאן, סיפורי מעשיות איז מסוגל פאר קינדער, האב איך זיך געקויפט צוויי סיפורי מעשיות, און איך האב זיך געמאכט א מנהג יעדע מוצאי שבת א מלוה מלכה צוזאמען מיט מיין ווייב, ווייל דאס איז אויכעט א סגולה, מלוה מלכה איז אויכעט א סגולה פאר קינדער, און אונז פלעגן מיר אביסעלע לערנען די מעשות, איך האב דעמאלטס נאך נישט געוואוסט פון מוהרא"ש, איך האב נאך נישט געוואוסט וויאזוי מען לערנט די מעשות, איך האב געקוקט, איך האב געקוקט אויף די מעשות ווי אינטערעסאנטע לאנגע מעשות, א קעניג, אלץ מיט א קעניג, און מיט א טאכטער פון א קעניג, און און ברוך השם די אייבערשטער האט מיר געגעבן א שטוב מיט קינדער, האט דער רבי געזאגט דריי זאכן זאג איך אנדערש פון די וועלט. די וועלט זאגט דורך סיפורי מעשיות ווערט מען נישט טראגעדיג, איך זאג אז סיפורי מעשיות איז מסוגל פאר קינדער, און ווען דער רבי געבט קינדער, ווען דער אייבערשטער געבט קינדער געבט ער שוין גוטע קינדער. די וועלט זאגט אז א צדיק דארף נישט קיין געלט, איך זאג א צדיק דארף די גאנצע געלט פון די וועלט, און דער רבי זאגט, געב מיר א סקעיל. איינס העכער. ארויף איינס. די וועלט זאגט, די וועלט זאגט, אז סיפורי מעשיות איז גוט איינצושלאפן מיט דעם. איין מינוט, איין מינוט, פאר די אלע וואס קענען נישט דעם שיחה. די וועלט זאגט אז וואס איז גוט איינצושלאפן ביינאכט? איינער דרייט זיך אין בעט ער קען נישט איינשלאפן נעמט א מעשה ביכל. איך זאג אבער זאגט דער רבי אז די מעשות וועקט אויף א מענטש פון שלאף. איז לאמיר זינגען צוזאמען. די וועלט זאגט. אז סיפורי מעשיות איז גוט איינצושלאפן מיט דעם, אבער דער רבי דער רבי די הייליגע רבי. זאגט אנדערש פון די וועלט אז סיפורי מעשיות. וועקט אויף א מענטש פון שלאף, אז סיפורי מעשיות. וועקט אויף א מענטש פון שלאף, נאכאמאל אז סיפורי מעשיות. וועקט אויף א מענטש פון שלאף, אז סיפורי מעשיות. וועקט אויף א מענטש פון שלאף. זייער שיין געפויקט. יעצט וועט מען באלד מען באלד נאך זינגען אבער קודם לאמיר אנהייבן די מעשה, שוין די הקדמה איז שוין לענגער ווי די גאנצע מעשה אייזיק. מעשה אמאל איז געווען א בערגער, אין אידיש איז א בערגער א גרויסע סוחר. מעשה אמאל איז געווען א בערגער א גרויסע סוחר, ער איז געווען זייער א גרויסע עושר, ער האט געהאט זייער אסאך סחורות, זיינע וועקסלען, זיינע בריוון, זענען געגאנגען אין די גאנצע וועלט און ער האט געהאט אלעס גוטס. נידעריגער פון אים, אונטער זיין הויז, האט געוואוינט א ארעמאן. וואס ער איז געווען אזא גרויסע ארעמאן? ער איז געווען פונקט פארקערט פונעם עושר. ס'טייטש דער בערגער איז געווען אזוי גרויסע עושר, און ער איז געווען אזא גרויסע ארעמאן. ביידע האבן קיין קינדער נישט געהאט. דער בערגער האט נישט געהאט קיין קינדער, און דער ארעמאן האט נישט געהאט קיין קינדער. קינדער האט נישט צו טון צו מען האט געלט צו מען האט נישט געלט, קינדער געבט דער אייבערשטער. פארציילט דער רבי אמאל האט ער זיך גע'חלומ'ט, דער בערגער האט זיך גע'חלומ'ט, ס'קומען מענטשן, זיי פאקן איין זיין גאנצע הויז, מאכן פעקלעך פון זיין גאנצע פארמעגן, האט ער זיי געפרעגט אין חלום, אין חלום וואס טוט עטץ? האבן זיי געענטפערט אין חלום, אונז טראג מיר דאס אריבער צום ארעמאן וואס ער וואוינט אונטער דיר, האט עס אים זייער פארדראסן, און ער איז זייער ברוגז געווען, ס'הייסט, מען וויל אוועקטראגן מיין גאנצע עשירות פארן ארעמאן? אבער זיך רעגן האט ער זיך נישט געקענט. דער רבי זאגט אים בייזערן קען מען זיך נישט ווייל זיי זענען געווען אסאך מענטשן, און זיי מאכן פעקלעך פעקלעך פון די גאנצע פארמעגן און פון די גאנצע סחורה און פון זיין גאנצע גוטס, און אלץ אראפגעטראגן צום ארעמאן, מען האט אים איבערגעלאזט די פיר ליידיגע ווענט. ס'האט אים זייער געבאדערט, דערווייל גיבט ער זיך א וועק אויף און ער זעט אז ס'איז נאר א חלום, און כאטש אז ער האט געזען אז ס'איז נאר א חלום, און ברוך השם די גאנצע פארמעגן איז אים געבליבן, פון דעסטוועגן האט אים די הארץ זייער געקלאפט. ס'האט אים זייער געבאדערט די חלום, ס'האט אים נישט געקענט ארויסגיין פון פון פון, ער האט נישט געקענט אויפהערן טראכטן פון דעם חלום. דף קצ"ט. פארציילט דער רבי דער ארעמאן מיט זיין ווייב, דער בערגער פלעגט זיי אלץ אויסהאלטן, פלעגט זיי געבן צדקה. היינט נאך די חלום האט ער נאך מער אכטונג געגעבן אויף זיי, אבער יעדע מאל די ארעמאן אדער זיין ווייב פלעגן אריינקומען צו אים און ער האט זיך געגעבן א דערמאן די חלום, פלעגט אים די פנים ווערן אנדערש, ער איז געווארן בלאס, ער איז געווארן רויט, און ער איז זייער דערשראקן געווארן, ווייל ער פלעגט זיך דערמאנען פון די חלום. זיי פלעגן כסדר אריינקומען. פארציילט די הייליגע רבי אמאל איז געקומען די ארעמאן'ס ווייב, און דער ארעם בערגער האט איר געגעבן וואס ער האט איר געגעבן אביסל צדקה, און עוד כו' זיין פנים איז אים געווארן אינגאנצן דערשראקן. דף ר' האט זי אים געפרעגט, און זי האט צו אים געזאגט, איך בעט אייך איבער, זיי מיר מוחל וואס איך גיי דיר פרעגן, אבער וואס איז פשט יעדע מאל איך קום ארויף צו אייך, לעצטנס ווערט דיין פנים דערשראקן? האט ער איר דערציילט די גאנצע מעשה, איך האב מיך גע'חלומ'ט אז מען האט אוועקגענומען, מען האט אוועקגעטראגן מיין גאנצע פארמעגן צו דיר. פרעגט זי אים, זאג מיר, דער חלום איז געווען אין די און די נאכט? ענטפערט ער איר יא, וואס איז? ענטפערט זי אין די נאכט האב איך אויך געהאט א אינטערסאנטע חלום אז איך בין געווארן א גרויסע עושר'טע, זענען געקומען מענטשן צו מיר אין שטוב, מען האט געמאכט פעקלעך פעקלעך, האב איך זיי געפרעגט וואו אהין ווילט עטס אוועקטראגן, האבן זיי געענטפערט, האבן זיי געענטפערט פאר די ארעמאן, מען רופט אים שוין די ארעמאן, דער בערגער פון אויבן, זיי ווילן עס טראגן אויבן צום ארעמאן. זאָגט זי אים בחן, װאָס קוקסטו אױף אַ חלום? הלמאַי, מיך האָט זיך אױך געחלומט אַזאַ חלום. מע זעט אַ חילוק פֿון אַ, פֿון אַ קטנות פֿון אַ אָרעמאַן. די, די בערגערטע האָט נישט געקענט חלומען אין לעבן, אַז ס'קען פּאַסירן אַזאַ זאַך, אַז זי זאָל ווערן אַ עושרטע. וועגן דעם, די חלום האָט איר נישט געבאַדערט. דער, דער עושר האָט יאָ געטראַכט, אפשר איין טאָג. און דער בערגער, זאָגט דער רבי, איז נאָך מער דערשראָקן געוואָרן. ער איז פֿאַרטומלט געוואָרן. דף ר"א, ווייל ער געהערט איר חלום, זעט מען עפעס ווייזט מען אז מיין עשירות גייט מען טראגן צו אים, און איר ארעמקייט צו מיר, זייער דערשראקן געווארן. לאמיר לייגן די מעשה אין די זייט, לאמיר גיין ווייטער צו א פרישע מעשה, ויהי היום, דער בערגער איז געפארן שפאצירן מיט א קארעטע, מיט א וואגן, און זי האט מיטגענומען מיט זיך נאך ווייבער, און די ארעמאנ'ס ווייב האט זי אויך מיטגענומען, זענען געפארן שפאצירן, פארציילט דער רבי, דערווייל איז דורך געפארן א גענעראל מיט זיין מיליטער, האבן זיי זיך אוועק געשטעלט אין די זייט, און ווען דער מיליטער איז אריבער געגאנגען און דער גענעראל האט געזען ס'איז דא פרויען, האט ער געהייסן ער וויל א פרוי פאר זיך. זענען זיי געגאנגען און זיי האבן ארויסגענומען די ארעמאנ'ס ווייב. אזוי פירן זיך אויף מענטשן, מענטשן קערן נישט פאר א צווייטן. דאס דארפט עטס גוט וויסן טייערע בחורים, נישט דא אזא זאך ווי איך בין געפארן שפאצירן מיט א חבר, דאס איז אלץ זייער פיין און וואויל שלומי כל זמן אלעס איז פיין, די רגע וואס דא גייט זיין א צרה, עט דיך דיין חבר דיך פארראטן. קוק א מעשה, מען פארט שפאצירן, א גאנצע קאר, א גאנצע, אמאל איז געווען א וואגן מיט פרויען, פלוצלינג קומט א צרה, א גענעראל איז דא, ער דארף א פרוי, וועם קוקט מען, וועם נעמט מען דעם ארעמאנ'ס ווייב, קערט נישט פאר איר, דאס זענען מענטשן, מענטשן וואס לעבן נישט מיטן אייבערשטן, מענטשן וואס לעבן נישט מיטן אייבערשטן, זאגט דער רבי, זענען ערגער ווי חיות. ס'זעט דיך אויס ווי אה, כ'האב א גוטע חבר וואס גייט מיט מיך שפאצירן, צום סוף וועסטו זען אז דער חבר אליינס וועט דיך באגראבן. זי האט זיך שוין געפרייט אז זי האט עפעס א חבר וואס נעמט איר אויף א שפאציר, ווען זי בלייבט ווען אינדערהיים וואלט מען איר נישט פארכאפט. האט ארויסגענומען די ארעמאנ'ס ווייב, און דער גענעראל האט איר אריינגעכאפט אין איר וואגן, דף ר"ב, און זענען מיט איר אוועקגעפארן, צוריק נעמען קען מען שוין אוודאי נישט, ווייל ער איז ווייטער אוועקגעפארן, בפרט א גענעראל מיט זיין מיליטער. פארציילט דער רבי, דער גענעראל האט זי גענומען און איז מיט איר געפארן אין זיין מדינה, אבער זי איז געווען א יראת שמים, זי האט מורא געהאט פונעם אייבערשטן, זי האט מורא געהאט פון גאט, און זי האט אים נישט געוואלט אויסהערן, זי האט זייער געוויינט, און מען האט איר געמוטשעט, און מען האט איר צוגערעדט, האב חתונה מיט דעם גענעראל, וועסט ווערן א גרויסע גענעראלטע, ביסט דאך א ארעמאן, האסט גארנישט. אבער זי איז געווען א יראת שמים, זי איז א אשת איש, זי האט א מאן, זי האט א מאן, זי איז געווען א גרויסע יראת שמים זאגט דער רבי. לאמיר צוריק גיין יעצט צו די אנדערע חלק פון די מעשה, און זיי, די איבעריגע ווייבער, מיט די בערגער'ס ווייב, זיי האבן זיך צוריקגעקערט פון די שפאציר, און די ארעמאן'ס ווייב איז ניט דא. די ארעמאן'ס ווייב איז נישט דא. און די ארעמאן האט זייער געוויינט און האט זיך געהאקט קאפ אין וואנט, און האט שטענדיג געטרויערט אויף זיין ווייב. דף ר"ג. אמאל איז דער בערגער אדורכגעגאנגען די ארעמאן'ס שטוב, האט ער געהערט ווי די ארעמאן וויינט און ער האקט זיין קאפ אין וואנט. האלטס מיט אינעווענדיג שלומי. און דער בערגער איז צו אים אריינגעגאנגען און האט אים געפרעגט, פארוואס וויינסטו אזוי שטארק? האט דער ארעמאן געענטפערט, פארוואס זאל איך נישט וויינען? וואס האב איך? איינער האט עשירות, איינער האט קינדער, און איך האב גארנישט, און מיין ווייב האט מען אויך אוועקגענומען, וואס איז מיר געבליבן? האט עס דער בערגער זייער געכאפט ביים הארץ און ער האט געהאט גרויס רחמנות אויף ארעמאן, ווייל ער האט געזען זיין ביטערניש און ווי ער טרויערט, איז ער געגאנגען און ער האט געטון א ווילדע זאך און ס'איז טאקע געווען צום אמת א שיגעון. ער איז געגאנגען און געפרעגט, דף ר"ד, אין וועלכע מדינה ס'וואוינט דער גענעראל? ער איז אהין געפארן, און דער רבי זאגט נאכאמאל, ער האט געטון א ווילדע זאך. שטעלטס ענק אפ איין סעקונדע דא בחורים, איך וויל אביסל מסביר זיין, איך לערן די מעשה און איך וויל אביסל גיין וויאזוי מוהרא"ש איז עס מסביר אין ספר נהרי אפרסמון, אז דער בערגער דאס איז דער צדיק, וואס ער איז זייער רייך, ער האט כל טוב, ער איז דבוק צו די אייבערשטער, ער לערנט תורה, א צדיק האט אלעס, א צדיק פעלט גארנישט, אבער ער זעט נעבעך ווי ס'איז דא נעבעך אידישע קינדער וואס זענען זייער ארעם, האט ער רחמנות אויף זיי, ער העלפט זיי, פלוצלינג קומט נאך א ארעמאן וואס האט נישט קיין ווייב אויך נישט, ער איז סעפערעיט, אדער א בחור וואס טרעפט נישט זיין שידוך, און ער האקט זיך קאפ אין וואנט, ער האט נישט גארנישט, טוט דער צדיק ווילדע זאכן, ער איז זיך מוסר נפש כדי א צווייטער איד זאל האבן גוטס, און ער וואס האט ער געטון? ער האט אריינגעראפן אין גענעראל אין הויז, וויאזוי קען מען אריינלויפן? ס'איז דא סעקיוריטי דארט, פארן גענעראל שטייען שמירה, וואכן, אבער וויבאלד ער איז געווען אזוי צוטומלט מחמת זיין גרויס בהלה, איז ער פלוצלינג מיט בהלה אריינגעלאפן און האט גארנישט געקוקט, זענען די סעקיוריטי, די וועכטערס, די וואכן געשראקן געווארן, זענען צוטומלט געווארן, ווייל זיי האבן געזען א מענטש לעבט אזא בהלה, און מחמת בהלה האט מען אים אלע געלאזט אריינגיין, ער איז אריבערגעגאנגען אלע וואכן, ביז ער איז אנגעקומען צום גענעראל אין שטוב, צו די פלאץ וואו די ארעמאן'ס ווייב איז געלעגן. ער איז געקומען, ער האט איר אויפגעוועקט און האט צו איר געזאגט, קום! און ווי זי האט אים געזען איז זי דערשראקן געווארן, האט ער איר געזאגט, קום מיט מיר! און זי איז מיט אים געגאנגען, און זענען אדורכגעגאנגען אלע סעקיוריטי, אלע שמירה, אלע וואכן, ביז זיי זענען ארויסגעקומען. דף ר"ה. פארציילט דער רבי, דא הייבט זיך אן א פרשה, דערנאך האט זיך דער בערגער געגעבן א כאפ וואס ער האט געטון, אזא ווילדע זאך, האט ער פארשטאנען אז יעצט וועט ווערן בוודאי א גרויסע רעש און א גרויס געפילדער, און ס'איז טאקע אזוי געווען, ס'איז תיכף געווארן א בהלה אין פאלאץ פונעם גענעראל, ער האט פארשטאנען מען גייט אים יעצט זוכן, איז געגאנגען דער בערגער האט זיך באהאלטן מיט איר אין א גריב וואס דארטן איז געווען רעגן וואסער, דאס גייט ארויף אויף מקווה, א מענטש זעט אז ס'גייט אריבער אויף אים שוועריקייטן, און יעצט גייט זיין צרות צרורות, יעצט גייט ער פארלירן, מען גייט אים כאפן, יעדער איינער אין זיין זאך וואס ער איז, לויף אין מקווה, ביז דער רעש וועט איבערגיין, אזוי ווי דער הייליגער רבי זאגט אין ספר המידות, מקווה נעמט אוועק דינים. וועגן דעם איז זייער גוט טייערע בחורים זיך צוצוגעוויינען די ערשטע זאך אינדערפרי, נאך פאר דו קומסט אין ישיבה, קום נישט אין ישיבה, די ערשטע זאך גיי אין מקווה. איך געדענק פאר איך האב געעפנט די ישיבה דא בין איך געווען איינגעשטעלט אין א צווייטע פלאץ, דארט איז געווען א דארמעטארי מיט א מקווה, איך געדענק איך האב געמאכט א אסיפה, איך בין געווען מנהל דארט, געמאכט א אסיפה און מען האט געזאגט דארט אז מען דארף מאכן א תקנה אז אלע, איך ווייס אז די מקווה מאכט מען צו זיבן אזייגער, זיבן אזייגער הייבט זיך אן די ערשטע סדר אין ישיבה, זיבן אזייגער מאכט מען צו די מקווה און ווער ס'איז נישט געגאנגען ביז זיבן גייט נישט אין מקווה. האב איך געפרעגט דארט די מגיד שיעורים מיט דעם רב, וועם קנס'סטו? ווען דו זאגסט ווען איינער איז אויפגעשטאנען שפעט דו גייסט אים נישט געבן א קוקי, דו גייסט אים נישט געבן א לאלי, דו גייסט אים נישט געבן א טריפ, האסט אים גע'קנס'עט. דו שפארסט צו די מקווה זיבן אזייגער, ער דארף די מקווה, ער דארף נישט דיך און נישט די מקווה. און זיי זענען טאקע גורם אז בחורים געוויינען זיך צו נישט צו גיין אין מקווה. בין איך געווען אין א צווייטע ישיבה אין א קעמפ, אויך די זעלבע מעשה. ביז זיבן דרייסיג איז אפן די מקווה, נאכדעם ווערט עס פארשפארט, אז ווער ס'איז נישט געווען קען נישט גיין. וועם האסטו גע'קנס'עט? וועם האסטו גע'קנס'עט? דו האסט נישט קיין אנדערע וועג וויאזוי דו קענסט קאנווינסן די בחורים אויפצושטיין, ס'איז דיין פראבלעם. אבער נישט נעמען אוועק מקווה, פארקערט, זיי מעודד, שטארק אים, זיי מחזק, ביסט אויפגעשטאנען שפעט? קודם גיי אין מקווה, באלד וועל איך דיר געבן פעטש, קודם גיי אין מקווה. איך בין געווען א מלמד פאר בחורים, פערצן יעריגע בחורים, א מלמד, דארט איז געווען אזוי, ס'איז געווען א בר מצוה געהאט שוין אין כיתה ז', און בחורים פלעגן קומען מיט די גאנצע נשמה צו לויפן, קען זיין צייטליך אין חדר, זאג איך גלייך געזען שוין די פאה נאך צוקנייטשט, און ס'ליגט אים נאך די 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 שמוץ ביי די אויגן. זאג ביסט געווען אין מקווה? לויף אין מקווה וואס קומסטו דא? קום נישט דא! יא אבער דער רבי וועט מיך אהיימשיקן פון חדר. זאג איך אים איך וועל דיך אהיימשיקן ווייל דאס איז מיין דזשאב, און דו וועסט גיין אין מקווה ווייל דאס איז דיין דזשאב. האסט פארשטאנען? נאכאמאל, איך מוז זאגן אז ווער ס'קומט שפעט קען נישט קומען, און דו דארפסט קוקן וואס איז גוט פאר דיר. דו מוזט אנהייבן דיין טאג אין מקווה. אלס מלמד מוז איך דיר זאגן דו מוזט קומען צייטליך אבער ווען איך ווען איך בין אף דוטי, ס'דא א ווען האט אף דוטי? אייזיק. כ'הער נישט, כ'בין נישט אויף מיין דזשאב. יעצט בין איך אויף מיין דזשאב מוז איך הער מיך גוט אויס. נאך ניין אזייגער אז דו קומסט אין ישיבה קומסט אין חדר שיק איך דיך אהיים. באלד ווען איך בין שוין יעצט נישט מגיד שיעור מנהל מלמד. הער מיך גוט אויס א סוד וואס איך זאג דיך, שטייסט אויף צופרי? ווען דו שטייסט אויף די ערשטע זאך גיי אין מקווה, קוק נישט מ'עט מיך אהיים שיקן מ'עט מיך ארויסווארפן, איך בין א איד! דו קומסט אין חדר, קומסט אין ישיבה, טוסטו אן דיין הויזן מיט דיין שיך? כ'האב דיך נאך קיינמאל נישט געזען אנקומען אן די שיך, זאגן כ'בין אויפגעשטאנען שפעט, כ'האב נישט געהאט קיין צייט אנצוטון מיין שיך, קודם בין איך געקומען צייטליך. נישטא אזא זאך. איז דא אזא זאך? די זעלבע זאך א אינגערמאן, גייסט ארבעטן, ווען דארפסטו זיין אין ארבעט? אכטע? ביסט אויפגעשטאנען שפעט, לויפסטו צו די דזשאב אן די שיך? כאפסט שנעל קראקס און דו לויפסט אן זאקן און אן שיך? אדער דו פארשטייסט, הער מיך גוט אויס, אז מיין לעבן קומט פאר די דזשאב, צופרי אז איך שטיי אויף מוז איך אנטון זאקן, איך מוז אנטון שיך, אבער שפעט, דו פארשפעטיגסט די באס, איך קען נישט גיין אן שיך, איך קען נישט גיין אן זאקן, און איך קען נישט גיין אן מקווה, מקווה דאס איז מיין ערשטע זאך, איך ווייס ס'איז דא בחורים וואס עקלען זיך פון מקווה, איז דא א עצה פאר דעם, דו קענסט גיין אין שאוער נאכדעם. דו קענסט גיין אין שאוער נאכדעם. אוואדע און אוואדע און אוואדע און אוואדע איז בעסער אז מען גייט אין מקווה, מען גייט פארדעם אין שאוער. אבער אז דו קענסט נישט, כ'קען נישט, כ'בין א איסטענעס, כ'קען נישט. אדער לאמיר זאגן איינער דארף עס האבן לצורך זיין געזונט, ער מוז זיין זויבער, אז נישט באקומט ער עפעס, עפעס פאסירט מיט אים. גיי אין שאוער נאכדעם. גיי אין שאוער נאכדעם. יא אבער ס'שמעקט מיר נישט די קליינע כשר'ע זייפעלעך וואס מען געבט אין מקווה וואס מאכט נאך א ערגערע גערוך וואס איז שוין בעסער געווען פארדעם, די די גערוך וואס האט די זייף האט דאס איז נאך שוין בעסער די שוויץ גערוך, ברענג דיך מיט א היימישע זייף וואס דו גלייכסט, ברענג דיך מיט זייף וואס דיר שמעקט, וואסערע דארפסטו די גרינע דאוו? יא כ'האב צוגעטראפן, די גרינע דארפסטו? אינטערעסאנט. מאכסט א דזשאוק. די גרינע? וואס האסטו איינגעזען די גרינע דאוו? זייער גוט ראש ישיבה דו נוצט פינקע, די ישיבה נוצט פינקע דאוו. די ישיבה זאל נוצן זיין זייף, און איך וועל נוצן מיין זייף. זייער גוט. זייער גוט. און וואס נוצטו? די געלע דאוו? דאס איז שוין איך ווייס פאר וועם איז דאס געמאכט. די געלע נוצטו אויך? שוין, איינער האט געזאגט איך, וואס מאכסטו חוזק פון געלע דאוו? דאס איז מיין זייף וואס איך גלייך דעם שמעק, א מחיה! א מחיה, האלט עס אין מקווה, מען קען היינט האבן א לאקער אין יעדע מקווה קען מען האבן א לאקער עס קאסט צען דאלער א יאר, צוואנציג דאלער א יאר, האלטסטו דארט דיין קעמל מיט דיין בראש מיט דיין זייף מיט דיין שעמפו מיט דיין וואס דו דארפסט האבן פאר דיין מקווה, אבער איך גיי אין מקווה צופרי. איך האב זיי געפרעגט, איך האב זיי גע. דער רב דארט איז געווען א ערליכער, דער רב איז געווען א, די מגיד שיעורים האבן גארנישט געקערט נאר פאר זייער כבוד. ניין! זיבן אזייגער מוז מען פארמאכן די מקווה! פון זיבן ביז אכט מוז מען פארמאכן די מקווה! זאג איך וועם קנס'סטו? דער בחור דארף נישט דער מקווה און ער דארף דיך נישט, ער דארף גארנישט! ווען דו האסט עפעס א וועג ווי דו קענסט אים מאכן אויפשטיין, אז די האט טשאקלעד צופרי, האט קאקאו, דאס געבט מען נאר ווער ס'קומט אן ביז זעקס דרייסיג, נאכדעם נישט דא קיין האט קאקאו, נאכדעם וועסטו דארפן טרינקען בארשט. דו ווייסט וואס מיינט בארשט? אה, דו קומסט פון קרית יואל, דארט טרינקט מען נאך בארשט, דא ווייסט מען שוין נישט. היינט שוין ניי וויליאמסבורג טרינקט שוין נישט קיין בארשט. שוין, און בחורים קומען צופרי, איך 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 אנהייבן מיין טאג מיט בארשט? וואס, אונטערגעשלאגענע אייער? איך דארף דאס נישט האבן. האט קאקאו. ווער ס'קומט נישט ביז זיבענע שפארט מען צו די מקווה. נו נו, האלט דיך מיט די מקווה. איך מיין וואס וואס האסטו מיר יעצט דא צו, האסט מיר עפעס צוגענומען? איך האב געפרעגט דעם רב, מען געוויינט צו בחורים נישט גיין אין מקווה, האט ער געזאגט אקעי איך בין גערעכט, האט ער געמאכט טאקע אז נאכדעם אז נאכן סדר זאל מען עס צוריק עפענען, כדי אז די אלע וואס זענען אויפגעשטאנען שפעט זאלן קענען קומען נאך די מקווה זיך קענען קומען טובל'ען. אנשטאט צו מאכן פארקערט, ביסט אויפגעשטאנען שפעט, גיי יעצט אין מקווה. ביסט אויפגעשטאנען שפעט, קודם גיי דאווען, קודם גיי דאווען. יא אבער איך וועל נישט זיין צייטליך ביים שיעור. די שיעור קומט נאך מקווה, נאך דאווענען מיט מנין, און יעצט גיי איך אריינגיין הערן א שיינע שיעור עיון, אבער קודם מוז איך זיין א איד. ניין ניין ניין, איך מוז לויפן אין ישיבה, איך מוז זיין פון די מצוינים, איך לייג די מקווה אין די זייט, די מנין אין די זייט, אלעס אין די זייט, דאס איז די ערשטע זאך, איך מוז גיין אין מקווה. מקווה נעמט אוועק אלע דינים פון א מענטש, מקווה נעמט אוועק אלע צרות פון א מענטש. פארשטייט זיך אז מען דארף זיך אויפפירן בצניעות אין מקווה, מען דארף זיך אויפפירן איידל אין מקווה. מקווה איז נישט קיין פלאץ ווי מען רעדט, מקווה איז נישט קיין פלאץ ווי מען שטייט אויסגעדרייט צו מענטשן, מען דארף זיך אויפפירן בצניעות, וועגן דעם איז זייער וויכטיג אז מען האט חתונה און מען האט קינדער דארף מען קומען מיט די קינדער אין מקווה, מענטשן פרעגן מיך וואס דיינע קינדער האבן געזינדיגט אז דו ברענגסט זיי אין מקווה, זאג איך אים קודם כל ברוך השם איך האב אויך נישט געזינדיגט, איך קום אין מקווה נישט ווייל איך האב געזינדיגט, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. מענטשן מאכן ליצנות, דו שלעפסט דיך מיט דיינע קליינע קינדער, וואס זיי האבן שוין געזינדיגט? זאג איך, מקווה האט נישט מיט זינדיגן, מקווה האט נישט מיט זינדיגן, ברוך השם מען קומט אין מקווה ארויפצולייגן נאך קדושה, ס'איז שוין פריער געווען אין מקווה, איך לייג נאך קדושה, נאך קדושה, יעדע טובל, נאך קדושה, נאך הייליגקייט, ביסט שוין פריער, ביסט שוין געווען היינט צופרי אין מקווה, נאך קדושה. נאכאמאל הייליגקייט, פארוואס נישט? יעדע מאל מען טובל'ט זיך ווערט מען נאכאמאל הייליג. נאך א זאך, איך וויל זיי מחנך זיין, איך וויל זיי מחנך זיין, אז איך וועל טון ווי דו, וואס דו נעמסט נישט דיינע קינדער אין מקווה, ווען ער האט א ווען ער ווערט בר מצוה, קויפסטו אים א שליסל מיט א מיט א שליסל האלטער, דו גיי אין מקווה, קודם כל ווייס איך נישט ער וועט גיין אין מקווה. צווייטנס אפילו ער וועט גיין אין מקווה, ווייס איך נישט ווי מען פירט זיך אויף אין מקווה. מ'וועט דיך מחנך זיין. חזל זאגן א מענטש א מענטש איז מחויב אויסצולערנען זיין קינד שווימען אלס א סכנה ער זאל וויסן וויאזוי צו שווימען און וויאזוי צו גיין אין מקווה און ס'איז אויך א סכנה מען רעדט נישט מען דארף אכטונג געבן פון מענטשן איינער פרעגט דיך קשיות ווארט אינדרויסן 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 וועסטו אים אלעס ענטפערן אינדרויסן וועסטו אים ענטפערן אלע קשיות. געליינט פון די טשעבינער רב זכרונו לברכה געווען א קינד האט זיך אפגעווישט, געווען אין מקווה, האט זיך אפגעווישט, פרעגט אים עפעס א איד, איך ווייס נישט, זוכט צו רעדן, ס'דא מענטשן וואס זוכן, זוכן צו רעדן צו קינדער אין מקווה, נישט געזונטע מענטשן, זאג מיר, חסידישע אידן ווישן זיך נישט אפ? איך האב געקענט א גדול וואס האט זיך יא אפגעווישט, ווער איז דיין גדול? נו, אינדרויסן פון מקווה וועל איך אייך ענטפערן, נו, ווער איז מחוצף, ווען ווייסט אמאל א ענטפער, טאר נישט ארויסזאגן דעם נאמען פון מיין, א גרויסער גדול געווען, קען נישט מזכיר זיין אין מקווה. דיינע גדולים קענסטו זאגן אין מקווה. האט זיך אפגעווישט. האט זיך אנגעטון, איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן, ווערט ער ווער, ווער האט זיך אפגעווישט? מסכת יומא. עלה וטבל, ירד וטבל, עלה ונסתפג, דער כהן גדול, ער איז אראפ אין מקווה, ער איז ארויפגעקומען, ער האט זיך אפגעווישט. אלע וואס הייבן אן זוכן פרעגן קשיות מיט זאכן, דאס איז שוין נישט אזוי פשוט, אין מקווה דארף מען האבן שמירת עיניים, אין מקווה זעט מען נישט, מען רעדט נישט. פארקערט אפילו פאות, ווי לאנג נעמט עס צו מאכן פאות, דא בחורים וואס מאכן זיך פאות, פיין ווילסט מאכן שיינע פאות, געבענטשט זאלסטו זיין, אבער וואס דארפסטו עס מאכן אין מקווה? גיי ארויס אינדרויסן, איך מיין מענטשן, מענטשן זיצן דא און דארף זיך האבן אביסעלע מידות, אביסעלע צניעות אין זיך, ווילסט מאכן שיינע פאות, שיינע געקרייזלטע פאות, נו אינדרויסן. אינדרויסן איז רואיג, ס'איז שוין נישט, ס'איז שוין נישט הייס, ס'איז שוין נישט יומיד, ס'איז שוין נישט צושטופט, לויף ארויס אינדרויסן, אקעי אז ס'איז ליידיג די מקווה קענסטו זיצן זיך מסדר זיין, ס'איז אנגעפילט גיי ארויס אינדרויסן, אינדרויסן דארפסטו דיך מסדר זיין דיין פאות אויכעט. דארף מען דארף מען זיך אויפפירן איידל אין מקווה, אין מקווה רעדט מען נישט, מקווה נישט קיין צייט קיין פלאץ צו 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 שמועסן. נעבעך נעבעך היינט איז געווארן א נייע צודרייטע זאך אז מען ברענגט אין שולן נייעס צעטלעך און יונגע בחורים מען ווייסט נאך אפילו נישט וואס צו ליינען כ'מיין נישט דא וואס צו קוקן קודם נעמט ער עס אין מקווה און און שטייט און ליין עס אויף ווייסטו וואס דו ווילסט אזוי וויכטיג זען ווער ס'מאכט היינט א וואכט נאכט אזוי וויכטיג צו וויסן ווער ס'מאכט היינט בר מצוה וואס דו קענסט דעם גאנצן שטאט דו ביסט די שמש פון די שטאט יאקאבאוויטש מיט כהנא זענען זיך משדך געווען וואס האט עס מיט דיר? וואס האט עס מיט דיר? און דארט איז ער מאכט בר מצוה און ער געהאט א יונגל ער געהאט וואס האט עס מיט דיר? און לאמיר זאגן אז דו ווילסט זייער וויכטיג וויסן, וועסט דיך ארויפזעצן אויבן נעם א קאווע, מוזט וויסן פאר דו גייסט אין ישיבה, מוזט דאך וויסן די נייעס, דו מוזט וויסן פאר וועסט דיך ארויפזעצן אין מקווה, פעך, ס'איז א עקלדיגע זאך. און ס'איז דא וואס מאכן שוין האבן שוין א פאטענט, אין בור נעמען זיי עס אריין. עקלדיגע זאך, ס'איז א עקלדיגע זאך, ס'איז נישט קיין, סאו וויאזוי האלט ער עס אין בור? ס'איז דאך נישטא קיין הוקס אין בור ווי מ'קען אויפהענגען, מ'מאכט עס נאס, א צעטל, ווען ס'איז נאס קלעבט עס אויפן וואנט, שוין, שטייט אין מקווה און ווייקט זיך מקווה, וואס? ביסט משוגע? וואס מיט דיר? איז וועגן דעם נעם איך מיינע קינדער אין מקווה, איך זאג עס פאר די אלע לצים וואס פרעגן, אה, די קינדער האבן שוין געזינדיגט? קודם כל מען גייט אין מקווה נישט ווען מען זינדיגט, מען גייט אין מקווה פאר תוספות טהרה. ווען א מענטש דארף א מקווה, א מענטש איז אראפגעפאלן דארף ער לויפן אין מקווה, און אפילו א מענטש איז נישט אראפגעפאלן דארף ער אויך גיין אין מקווה. און בכלל יעדן צופרי ווען מען שטייט אויף, אזוי ווי אין בית המקדש, יעדער כהן פאר ער איז געגאנגען טון די עבודה, פאר ער איז געקומען אין בית המקדש, אפילו ער איז נישט געווען טמא האט ער געדארפט גיין זיך טובל'ען, ער איז געגאנגען אין מקווה. און נאכדעם וויל איך זיי געבן א חינוך, נאכאמאל, קליינע קינדער רעדן אלץ, ששש, אין מקווה קען מען נישט רעדן, דריי מינוט שפעטער עוד כ, אין מקווה קען מען נישט רעדן, מ'דארף זאגן אפאר הונדערט מאל פאר א קינד א זאך ווילאנג ער הייבט עס אן צו טון, נישט איין מאל כ'האב געזאגט און ער דארף פארשטיין, אויך די מענטשן ווייסן נישט, מיינען איך רעד צו מיינע קינדער מיינע קינדער פאלגן נישט, אזוי איז א קינד, דארף עס נאכאמאל זאגן און נאכאמאל זאגן און נאכאמאל זאגן און נאכאמאל זאגן ביז ס'וועט זיך אנקלעבן אין אים, ביז ס'וועט אריינגיין אין אים. און דאס איז מרומז דא אין די מעשה, ער האט זיך באהאלטן מיט איר אין מקווה. און איז דארטן געווען מיט איר צוויי טעג, און זי האט געזען די מסירות נפש וואס ער האט פון אירעטוועגן, און די צרות וואס ער ליידט איבער איר, האט זי געשוואוירן ביים אייבערשטן, אויב איך וועל נאך האבן א מזל, אפשר האב איך א מזל, אז איך וועל האבן גדולה, הצלחה, זאל מיין גאנצע הצלחה נישט זיין פארמיטן, ס'טייטש, אז דער בערגער, אז ער וועט וועלן נעמען, דף רו, אז ער וועט וועלן נעמען איר הצלחה מיט איר גדולה, און זי זאל בלייבן ווייטער אזוי ווי זי איז ארעם, זאל עס פון אים נישט זיין פארמיטן. אבער וואו נעמט מען דארט עדות? האט זי גענומען די גריב פאר א עדות. נאך צוויי טעג איז ער מיט איר פון דארט ארויסגעגאנגען, און איז ווייטער געגאנגען, און איז מיט איר ווייטער געגאנגען, האט ער פארשטאנען אז דארט וואו ער גייט זוכט מען זי אויך, איז ער געגאנגען האט זיך מיט איר באהאלטן נאכאמאל אין א מקווה, און זי האט זיך דארט נאכאמאל דערמאנט די מסירות נפש, וואס גייט דא פאר? וואס גייט דא פאר? וואס איז דער בערגער געקומען מיך ארויסנעמען פונעם גענעראל'ס הויז? דער בערגער האט דאך אלץ פיין און וואויל, ער איז זיך מוסר נפש פאר מיר, האט זי זיך דארט נאכאמאל דערמאנט די מסירות נפש און די צרה וואס ער ליידט פון אירעטוועגן, האט זי נאכאמאל געשוואוירן אז איר מזל און הצלחה און גדולה, אויב זי וועט נאך האבן א מזל, יעצט האט זי גארנישט, יעצט איז זי א ארעמאנ'ס ווייב, זיי האבן פיר ליידיגע ווענט, זיי האבן גארנישט, אויב זיך וועל איך עפעס האבן, געב איך עס אוועק פארן בערגער, וואו נעם איך עדות? האט זי גענומען די מקווה פאר א עדות, זענען זיי דארטן געגאנגען, נאך צוויי טעג זענען זיי געליגן דארט, און זענען ארויסגעגאנגען, ווייטער געגאנגען, האט ער פארשטאנען אז מען זוכט דא אויך, האט ער זיך מיט איר נאכאמאל באהאלטן. און אזוי איז געווען עטליכע מאל, וואס ער האט זיך מיט איר אלעמאל אין א אנדערע פלאץ באהאלטן, אין זיבן וואסערן, אין זיבן ערליי וואסערן, דהיינו אין א גריב מיט וואסער, און אין א מקווה, קענסט די ניגון? אוי די זיבן ערליי וואסערן, דא קומט נישט קיין פויק, די זיבן ערליי וואסערן, דהיינו אין א גריב מיט וואסער, און אין א מקווה, אין אגמים אין געמויזעכץ, אין א קוואל, אין נחלים ריטשקעס אין נהרות טייכן. אין ימים, אין נחלים ריטשקעס נהרות טייכן אין ימים, די זיבן ערליי וואסערן, די זיבן ערליי וואסערן, די זיבן ערליי וואסערן. און אין יעדן פלאץ וואו זי האט זיך באהאלטן מיט אים, האט זי זיך דערמאנט די מסירות נפש און די צרות וואס ער ליידט פון אירעטוועגן, און זי האט געשוואוירן אלץ אז איר מזל און איר גדולה און איר הצלחה זאל נישט זיין פארמיטן פונעם בערגער, און זי האט אלעמאל גענומען די פלאץ וואו זי איז געווען פאר עדות. און זענען אלץ אזוי געגאנגען ביז זיך אלץ באהאלטן אין די פלעצער ביז זיי זענען געקומען אויפן ים, ווען זיי זענען געקומען אויפן ים פארציילט דער רבי דער בערגער איז געווען א גרויסער סוחר ער האט זיך אויסגעקענט ער האט געוואוסט די וועגן אויפן ים האט ער זיך געמאכט א וועג ער זאל אנקומען צו זיין מדינה ביז ער איז אהיים געקומען מיטן ארעמאנס ווייב דף רך אפגעברענגט דעם ארעמאן זיין ווייב איז דארטן געווארן א שמחה. אבער מען דארף דא געדענקען די מעשה פאר מען גייט ווייטער, נאכאמאל, דא געווען א בערגער א צדיק וואס זיינע בריוון און זיינע וועקסלען איז געגאנגען אין די גאנצע וועלט און ער געהאט כל טוב, און אים איז אלץ אלץ גוט געווען, פשוט רחמנות געהאט, אונטער אים וואוינט א ארעמאן, ממש איז אים אויסגעגאנגען דאס הארץ, ער האקט קאפ אין וואנט, האט נישט קיין ווייב, האט נישט גארנישט. האט זיך מוסר נפש געווען פון. פארציילט דער רבי דער בערגער וויבאלד ער האט געטון אזא זאך און ער איז האט עומד געווען בנסיון מיט איר, געווען באהאלטן מיט איר און האט נישט געטון קיין עבירה, איז ער נפקד געווארן, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, ער האט געבוירן א יונגל, א זון. און זי אויך, די ארעמאנס ווייב, וויבאלד זי איז בייגעשטאנען אין אזא נסיון, סיי מיטן גענעראל און סיי מיט אים, האט זי זוכה געווען, זי האט געהאט א טאכטער, וואס די טאכטער איז געווען א יפת תואר מאוד מאוד, א פארשוין, א ווילד חידוש, ס'איז נישט געווען קיין מענטשליכע שיינקייט, צווישן מענטשן האט מען נישט געזען אזא שיינקייט, די וועלט פלעגט זאגן, הלוואי ס'זאל אויסוואקסן, ווייל געווענליך א ווילדע חידוש איז שווער ס'זאל אויסוואקסן, ווייל איר שיינקייט איז געווען אזא חידוש וואס מען זעט נישט אזאנס אין די וועלט, מענטשן פלעגן קומען איר זען, מענטשן פלעגן זיך פארוואונדערן אויף איר שיינקייט, וואס איז געווען אזא חידוש, מענטשן פלעגן איר ברענגען מתנות אלץ מחמת ליבשאפט, מען האט געברענגט נאך און נאך מתנות, ביז די ארעמאן איז רייך געווארן. דער בערגער האט געטראכט, אפשר קען מען זיך משדך זיין. האט אנגעפאנגען טראכטן, אפשר קען איך מיך משדך זיין מיטן ארעמאן, מחמת איר שיינקייט, וואס אזא חידוש. ער האט געטראכט, אפשר דאס איז פשט פון די חלום, אז מען טראגט איבער זיינס צום ארעמאן, און פונעם ארעמאן טראגט מען צו אים. אפשר, אפשר דאס פשט, מען וועט זיך משדך זיין, און זיי וועלן ווערן אויסגעמישט דורך די שידוך. דף רי"ש, מ'וועט לערנען נאך איין קליינע שטיקל, ס'איז שפעט שוין. אמאל איז די ארעמאנ'ס ווייב אריינגעקומען צום בערגער, האט ער איר עס געזאגט, איך האב חשק מיך משדך צו זיין מיט דיר, אפשר וועט מיט דעם מקוים ווערן די חלום. האט זי אים געענטפערט, איך האב דאס אויך אינזין געהאט, אבער איך האב נישט געהאט די העזה מיט אייך צו שמועסן פון דעם, אז איך זאל מיך משדך זיין מיט אייך, אבער אז איר ווילט, בין איך אוודאי גרייט, און איך וועל עס נישט צונעמען פון אייך, ווייל איך האב דאך געשוואוירן ביים אייבערשטן אז מיין גוטס און מיין הצלחה זאל נישט זיין פארמיטן. פארציילט דער רבי, דער זון מיט דער טאכטער האבן ביידע געלערנט אין איין חדר, לשונות, שפראכן און אנדערע זאכן, אזוי ווי די סדר איז, און די טאכטער פלעגט מען קומען זי זען, מחמת גרויס חידוש, און מ'האט איר אלץ געגעבן מתנות, ביז די ארעמאן איז רייך געווארן, פלעגן קומען גענעראלן, דף רי"א, און זי איז זיי זייער געפאלן, און איר שיינקייט איז ביי זיי געווען אזא חידוש, ווייל ס'איז נישט געווען קיין מענטשליכע שיינקייט. און מחמת איר שיינקייט האבן אלע גענעראלן אנגעפאנגען טראכטן אז זיי ווילן זיך משדך זיין מיט ארעמאן. יעדער גענעראל וואס האט געהאט א זון האט געהאט חשק זיך משדך זיין, אבער ס'פאסט דאך נישט משדך צו זיין א גענעראל מיט א ארעמאן, איבער דעם האבן זיי געמוזט זיך משתדל זיין אז מ'וועט דעם ארעמאן מאכן גרויס, קודם האבן זיי אים גערופן צו ארבעטן ביים קייזער, קודם איז ער געווען א אונטער-משרת, און נאכדעם האט מען אים אויפגעהויבן העכער און העכער, מען האט אלץ געזוכט ווי מען קען אים אויפהייבן אלעמאל, ביז ער איז אליינס געווארן א גענעראל. און יעצט האבן די אלע גענעראלן, די שררות, האבן זיך שוין געוואלט משדך זיין מיט אים, דף רי"ב, אבער ס'איז געווען אסאך, אסאך האבן עס געוואלט, און מ'האט אים אלץ געהויבן העכער און העכער, אבער למעשה האט מען נישט געקענט טון קיין שידוך מיט אים, זאגט דער רבי, ווייל ווייל די בערגער, מ'האט זיך געשמועסט אז דער בערגער גייט גייט זיך משדך זיין מיטן בערגער. פארציילט דער רבי דער ארעמאן וואס איז שוין געווארן א גענעראל און ער האט מצליח געווען, פלעגט אים דער קייזער שיקן אין מלחמות, ער האט אלץ מצליח געווען, און דער קייזער האט אים געהויבן העכער און העכער, ער האט אלץ מצליח געווען, ווען דער קייזער איז געשטארבן האט די גאנצע מדינה זיך מיישב געווען מ'עט אים מאכן פאר קייזער, און האבן אלע זיך צוזאם גענומען, מ'האט אלע מסכים געווען אז ער גייט זיין קייזער, איז ער געווארן קייזער. דף רי"ג, פארציילט דער רבי האט געהאלטן מלחמות, און האט זייער מצליח געווען, האט איינגענומען מדינות, ער האט ווייטער מלחמות געהאלטן, האט אלץ מצליח געווען, ביז די איבעריגע מדינות האבן זיך אליינס אונטערגעגעבן מיטן גוטן ווילן, ווייל זיי האבן געזען אז זיין הצלחה איז זייער גרויס, ווייל די שיינקייט פון די וועלט און די מזל פון די וועלט איז געווען ביי אים, האבן זיך אלע קעניגן צוזאמגענומען, און מען האט מסכים געווען אז מען גייט אים מאכן קייזער אויף די גאנצע וועלט, מען האט אים געגעבן א כתב מיט גאלדענע אותיות. יעצט לאמיר זען צו ער האט הכרת הטוב. קוק אן וואס איז געשען פון א מענטש, ער איז געווען א ארעמאן, ער האט געהאט פיר ליידיגע ווענט, די ווייב האט מען אים אוועק גענומען, האט זיך געהאקט קאפ אין וואנט, געגאנגען א איד א צדיק, דער בערגער האט זיך מוסר נפש געווען, און דער קייזער האט שוין היינט נישט געוואלט זיך משדך זיין מיטן בערגער, ווייל ס'פאסט נישט אז א קייזער זאל זיך משדך זיין מיטן בערגער. דא זעט מען די די געמיינקייט פון זיין א כפוי טובה. ווער ביסטו? וואס ביסטו? וואס האסטו? דיין גאנצע הצלחה, דיין גאנצע גליק וואס דו האסט קומט דאך נאר פונעם בערגער. לאמיר זיך נישט נארן. האסט דאך גארנישט געהאט. האסט דאך גארנישט געהאט. מען האט דאך צוגענומען דיין ווייב. זי איז געווען ביים גענעראל אין שטוב. איינער איז אריינגעלאפן. איינער האט געטון א ווילדע זאך. און זי האט זיך געשוואוירן ביים אייבערשטן אז איר גליק און איר הצלחה זאל נישט זיין פארמיטן פונעם בערגער, ער וויל זיך נישט משדך זיין. און זיין ווייב די קייזערטע, זי האט נישט אפגעלאזט דעם בערגער, ווייל ער האט זיך מוסר נפש געווען פאר איר. און דער קייזער האט געזען אז ער קען נישט קיין שידוך טון וועגן דעם בערגער, ווייל זיין ווייב האלט מיט אים, האט ער אנגעפאנגען טראכטן מחשבות אויפן בערגער ווי ער קען אים אפווישן פון דער וועלט. אנפאנג האט ער אים צוגענומען זיין פרנסה, ער האט געטון אלע מיני טריקס, כ'מיין א קייזער קען דאך אלעס טון זאגט דער רבי, און מ'האט נישט געוואוסט אז ס'קומט פון אים, מיט מיט שפיצלען, ער האט אים געלייגט בדלות, מ'האט אים אלץ גורם געווען, מ'האט אים אלץ שאדן געמאכט, א קייזער קען אלעס טון, מ'האט אים אלץ שאדן געמאכט, מ'האט אים אלץ אוועקגענומען די געלט, ביז ער איז געווארן ארעמאן. אבער די קייזערטע, זי האט זיך אלץ געהאלטן מיטן בערגער. נו. נאכדעם דער קייזער, אונז רופט מען אים דעם אלטע ארעמאן, ווייל ער האט געזען אז כל זמן דער בערגער זון לעבט וועט ער נישט קענען קיין שידוך, האט ער אפגעמאכט ער גייט הרג'נען דעם בערגער זון. שטעל דיך פאר וואס א מענטש קען, א מענטש איז מסוגל צו טון. האט ער דיך געראטעוועט, האט ער דיך געגעבן א ווייב, האט ער דיך אלעס געגעבן. דאס דארף מען בעטן דעם אייבערשטן אלץ זאל מען זוכה זיין צו האבן הכרת הטוב. אונז האבן שוין גערעדט פון דעם אז וואס פשט פון הכרת הטוב, פארוואס מענטשן זענען טאקע נישט מכיר טובה. פארוואס זענען מענטשן נישט מכיר טובה? פארוואס? ווייל א מענטש מיינט אז, בפרט א בחור, יא, לאמיר זאגן א צובראכענער בחור, ער האט מיר געהאלפן, דער האט מיר געהאלפן, דער האט מיר געהאלפן, סאו יעצט ווען איך האב שוין חתונה און איך סעטל מיך שוין, סאו איך קען נישט לעבן, איך קען נישט לעבן מער. איך מוז. ווער לאזט דיך נישט לעבן? ווער לאזט דיך נישט לעבן? פארקערט, לעב א גוט לעבן, געדענק נאר אז דער מענטש האט דיך א טובה געטון. דאס איז די סך הכל. ווארף נישט קיין שטיינער אויף דעם מענטש וואס האט דיך א טובה געטון. דאס איז די גאנצע זאך. דא רעדט מען נישט יעצט, איך טאר נישט לעבן? אוודאי לעב. זייער אסאך מאל, לאמיר זאגן א בחור האט נישט געהאט וואו צו איינצושטיין, איינער האט אים אריינגענומען, און איינער האט אים געגעבן און גענומען שבתים, און איינער האט אים געהאלפן חתונה מאכן, ער האט חתונה, ער שטעלט זיך אויף די פיס, האקט ער אפ אלע קשרים מיט די אלע וואס האבן אים געהאלפן, פארוואס? ווייל ער האט אזא גילט אז ער איז נישט יוצא סיי ווי סיי וואס ער דארף טון, במילא וויפיל ער וועט טון וועט ער סיי ווי נישט יוצא זיין, ממילא ער האט מיך קיינמאל נישט געהאלפן, ס'איז ליגנט, ער האט געשריגן אויף מיר, ער האט נישט געהאלפן, ער האט צו טון פאר זיך, הייבט אן אלע מיני זאכן, אבי איך קום אים גארנישט, קומסט אים טאקע גארנישט, קומסט אים טאקע גארנישט, אבער הארג אים נישט. הארג אים נישט, איינער האט דיר געהאלפן, געדענק עס. דאס איז די שיינע מידה פון הכרת הטוב, געדענקען דאס גוטס. די ערשטע הייבט זיך עס אן ביים אייבערשטען, די אייבערשטער געבט אונז אזוי סאך גוטס, און דער מענטש איז נאר ברוגז, ברוגז, ברוגז. די אייבערשטער געבט דאך פאר א מענטש אזוי סאך ניסים ונפלאות וואס דער אייבערשטער טוט מיט א מענטש יעדע סעקונדע, לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו, נאר דער אייבערשטער ווייסט, קיינער ווייסט אפילו נישט וואסערע גוטס, וואסערע ניסים ס'ליגט אין יעדע סעקונדע אינעם מענטש, און דער מענטש איז ברוגז, און דער מענטש איז ברוגז, און ער ברוגז, און ער קאפעט, און ער איז ברוגז, דער אייבערשטער מאכט דאך אלץ פאר דיין טובה, מוהרא"ש האט אמאל געזאגט. עסט אמאל זעהן וויאזוי מען ארעסטירט א מענטש? האסט אמאל געזעהן וויאזוי מען ארעסטירט א מענטש? בחורים, איינער פון ענק האט שוין אמאל געזעהן וויאזוי מען ארעסטירט א מענטש? היינט איז א גרינגע וועג, מען קען קוקן מאוויס, קליפס. ס'דא בחורים וואס האבן א תאווה צו קוקן א גאנצן טאג פאליס טשעיסעס. נישט קיין שמוץ, פאליס טשעיסעס. וועסטו זען? אה, נאכאמאל אוועקגעלאפן, אוועק, אויסגעשפילט, ס'איז געלונגען, ס'איז יא געלונגען, ס'איז נישט געלונגען. האסט אמאל געזען וויאזוי מ'טשעיסט א מענטש, מ'לויפט נאך א מענטש? איז דא צוויי סארטן מענטשן זאגט מוהרא"ש. דא איינער, איך ווייס איך בין נישט שטערקער פון דעם פאליס מאן. לאמיך אים געבן מיינע צוויי הענט רואיגערהייט, ווייל אז נישט עט ער מיר עס געבן א ברעך. זייער ווען איינער לאזט זיך נישט, לאמיך אים געבן מיינע צוויי הענט, בינד עס מיר, לייג מיך אריין אין קאר, ברענג מיך צום שופט, אז באלד וועט מען מיך עפענען די די קאפס, וועט מיך עפענען די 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 טשעינס, וועל איך כאטשיג האבן געזונטע הענט, נאך א צווייטער, קאפעט. קאפעט, רייסט. וואס רייסטו? די טשעינס קען מען נישט אראפנעמען פון זיך. וואס ווערט צוריסן? דיין הענט ווערט צוריסן. וואס וועט געשען נאכדעם ווען דער שופט העט דיך עפענען די הענדקאפס מ'עט דיך אהיים שיקן? עסטו האבן פאראייטערטע הענט, יעצט וועסטו דארפן זוכן חדשים און יארן זיך צו פארהיילן. וואס טוסטו איינער איינער לאזט זיך נישט אנטון די הענדקאפס? האסט אמאל געזען ווי זיי גייען מיט די שטעקענעס? מען צוברעכט אים אלע ביינער. נאכדעם וועט דיך טראגן צום שופט און מען וועט דיר געבן פאר דעם אויכעט א שטראף און נאכדעם דארף ליגן נאך איך ווייס נישט וויפיל יארן א דיסעיבל מענטש. נאכדעם דא איינער א קלוגע מענטש ער געבט זיך אונטער. די משל איז נישט אזא גוטע משל ווייל באלד וועסטו מיר זאגן מען קען יא אוועקלויפן ווייל פון א פאליסמאן קען מען אוועקלויפן. וועגן דעם זוכט ער אפשר גייט מיר יא געלונגען איך וועל זיך אויסרייסן, מען הערט אלץ אין די נייעס איינער האט זיך ארויסגערוקט פון א תפיסה, איינער האט זיך ארויסגערוקט פון א פאליסמאן, איינער. אבער ביים אייבערשטן קענסטו דיך נישט אוועקרייסן. ווען דער אייבערשטער וויל זאל איבערגיין אויף דיר יעצט א איבערגייאכץ, לאז דיך ווי א שיינע טאטעלע, ווייל אז נישט וועסטו מער באצאלן. אז דער אייבערשטער וויל זאל אריבערגיין אויף דיר יעצט וואס גייט אריבער אויף דיר, געב דיך איבער צום אייבערשטן, דאנק דעם אייבערשטן, דאנק דעם אייבערשטן, איך דאנק דיך אייבערשטער פאר אלעס וואס דו טוסט מיט מיר, און איך בעט דיך, און איך בעט דיך העלף מיך. כ'זאל האבן די כוחות, כ'זאל האבן די כוחות. א בחור ווארט אויף א שידוך, וואס נאך קען ער טון? קען גארנישט טון. ער קענסט רייסן פון דיך, קענסט רייסן פון דיך די הענדקאפס, און קענסט אנהייבן ציפן די בארד, און אנהייבן ציפן די פאות. אז דו וועסט אראפנעמען דיין בארד און אראפנעמען דיין פאות, פון דעם וועסטו נישט באקומען קיין שידוך. פון דעם וועסטו נישט באקומען קיין שידוך. פארקערט, אז דו וועסט לאזן א בארד, דו וועסט לאזן שיינע פאות, האט דאך נישט געהייסן דארפסט עס לאזן צושטרויבלט, קענסט עס שיין מסדר זיין, פארקערט, קענסט עס שיין אייננעמען, קענסט עס שיין מסדר זיין זאל אויסקוקן גוט, און שיין שיינע מאכן שיינע פאות, פארקערט, מען מוז זיין צוזאמגענומען, מען מוז זיין פריש. מען מוז זיין שיין, אבער מיט דעם וואס דו וועסט רייסן פון דיך און דו וועסט אפלאזן דיין תפילין און דו וועסט אויפהערן אויפהערן צו קומען דאווענען שחרית מנחה מעריב, מיט דעם וועסטו נישט באקומען דיין שידוך, אדער ווייסט אסאך מאל בחורים ער ווערט שוין אזוי עקסייטעד, ראש ישיבה איך ווער א חתן, מיט וועם? מיט וועם? וואס ווי האלט עס? מען האט עס נעכטן אנגעטראגן. אקעי, מען האט נעכטן אנגעטראגן א שידוך ווערסטו שוין א חתן? בארואיג דיך. מ'האט עס אנגעטראגן, און יענער קען נישט זאגן ניין, יענער ווייסט נישט וויאזוי מ'זאגט ניין, יענער זאגט רוף מיך צוריק אין אפאר וואכן. קודם וועט ער דיך אויפהאלטן אפאר וואכן, יא, שוין אזוי פרייליך, זאגט שוין פאר אלע חברים, ער ווערט שוין א חתן, ווער רעדט נאך ער דארף נאך אוועקפארן אויף א פלאץ, ער פארט אהין און ער קומט צוריק מיט א אראפגעלאזטע נאז, אזוי צובראכן, ס'איז געווארן אויס. ברוך השם, ברוך השם, דאנק דעם אייבערשטן, באלד וועט קומען דער ריכטיגער שידוך, באלד וועט קומען די באשערטע, באלד וועסטו אויפשטעלן א שיינע שטוב, אבער אז דו וועסט רייסן פון דיך, ניין, ניין, ברוגז, ברוגז, ברוגז אויף די אייבערשטער, וועסטו גארנישט האבן. די אייבערשטער העלפט מ'איז זוכה מ'האט חתונה, און מ'איז זוכה מ'האט קינדער, און ס'קומט א קינד וואס איז נישט אזוי ווי איך האב געוואלט דער קינד זאל זיין. כ'האב נישט געוואלט אזא סארט קינד. איך ווייס, קען נישט גיין אין חדר, ער דארף גיין אין א ספעשל חדר, קען נישט גיין, אייבערשטער זאל אפהיטן, אייבערשטער זאל אפהיטן, ס'איז זייער זייער ביטער. נו, קענסט יעצט רייסן, קענסט רייסן שטיקער פון דיך, קענסט זיין ברוגז, און נאכדעם קענסט דיך איבערגעבן צום אייבערשטן, שכוח אייבערשטער פאר די מתנה וואס דו האסט מיר געגעבן. שכוח אייבערשטער פאר די לעבן וואס דו האסט מיר געגעבן, און פארשטייט זיך העלף מיך אייבערשטער איך זאל זוכה זיין צו האבן די כוחות צו קענען נעמען די לעבן וואס דו געבסט מיר, העלף מיך אייבערשטער אז איך זאל ארויסגיין פון מיין פלאנטער. נאך קענסט זיין ברוגז, קענסט רייסן די הענקאפס, קענסט רייסן די הענקאפס, אבער נאכדעם דא איינער דא, בינד מיך, איך בין דא פאר דיך אייבערשטער, רבונו של עולם איך ליג אין דיינע הענט. איך ליג אין דיינע הענט, דאס איז די לימוד וואס די הייליגע רבי לערנט אונז אויס, לייגט אריין אין אונז נאך אביסל אמונה, נאך אביסל אמונה, יעדן טאג מיט א פרישקייט אז מען לערנט די הייליגע רבי'ס ספרים, ס'וועקט אויף פון שלאף, ס'הייבט אן מאכן רעדן צום אייבערשטן, יעצט קומט ספרינג, לעיזער, יעצט קומט ספרינג, אזא שיינע צייט, ווינטער איז זייער שווער צו גיין שפאצירן ווייל ס'איז זייער קאלט, זומער טאר מען נישט גיין שפאצירן ווייל ווי דו גייסט איז עקלדיג, חוץ אז מען וואוינט אין אפסטעיט מיט גיין אין קעמפ, די אייבערשטער העלפן מען דארף אויך בעטן אויף דעם זאל מען זוכה זיין צו האבן א קעמפ, דא גייט נאר מיט תפילה, דא גייט אלעס נאר מיט תפילה, אן תפילה גייט גארנישט, אן תפילה בלייבן מיר אונז דא אין שטאט צושמאלצן ווערן רחמנא לצלן אין די. נו, לאמיר, לאמיר, אבער יעצט קומט ספרינג, אזא שיינע צייט, שוין נישט אזוי קאלט, און ס'איז נאכנישט הייס, נאכנישט דא קיין, די גאסן זענען נאך זויבער, כאפ א שפאציר, כאפ א שפאציר, קוק ארויף אויפן הימל, קוק די אייבערשטער האט באשאפן א הימל, די אייבערשטער האט באשאפן א זון, א לבנה, זאג ארויס א ווארט צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך געב זיך איבער פאר דיר. רבונו של עולם איך געב זיך אונטער פאר דיר, רבונו של עולם דו ווייסט וואס איז גוט פאר מיר, שכוח פאר אלעס וואס דו געסט מיר, שכוח פאר מיין שיינע לעבן וואס דו געסט מיר, העלף מיך אייבערשטער, נאכדעם העלף מיך אייבערשטער, מען קען נישט, דער רבי זאגט אז די רעדן צום אייבערשטן איז אזוי ווי א שווערד, ווען מען האלט א שווערד אין די האנט, מען קען נאר געבן א מעסער, פאר קינדער געבט מען נישט קיין מעסער, די טאטע זאגט ברענג אריין די זאלץ, אקעי קען מען געבן פארן קליינע קינד די זאלץ, ברענג אריין די בעכער. מ'האט געגעבן פאר א צוויי יעריג די מעסער, נע, די מעסער געבט מען שוין פאר די עלטערע יונגל, האלט עס אזוי, געב אכטונג, א מעסער דארף מען אכטונג געבן, זאגט דער רבי, די רעדן צום אייבערשטן דאס דארף זיין, דא דארף מען קענען גיין פונקט אינדערמיט, ווייל א מענטש נעמט די זאך פון רעדן צום אייבערשטן נאר אויף בעטן, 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 קען ער אריינפאלן אין אזא קטנות פון דעם אליינס, יוי ס'איז אים אזוי שלעכט, ער איז קיינמאל נישט צופרידן, ער האט נישט גארנישט, דאנק, דאנק! דאנק פאר דיין לעבן, דאנק פאר דיין לעבן. יעדער איינער אפילו אויף אלע צרות דארפסטו נאך טרעפן עפעס גוטס. דאס ברענגט אזא מין הרחבה, דאס ברענגט אזא מין ברייטקייט, אז נאכדעם ווייסט מען שוין וויאזוי צו בעטן מיט רחמנות. נאכדעם בעט מען שוין מיט רחמנות. הערסט אייזיק? ווען א מענטש איז נאר אין די מוד פון בעטן, אין די טשענעל פון בעטן, ער ווערט ברוגז אויף זיך, ער ווערט ברוגז נאכדעם חס ושלום אויף די אייבערשטער אויך, אייבערשטער געבט מיך נישט, ער איז א מאיים בתפילתו, ער שטייט און ווארט, נו נו, כ'האב געבעטן, כ'האב געבעטן, העלף מיר נישט. א מינוט, א מינוט, א מינוט, דאנק, דאנק דעם אייבערשטן, די אייבערשטער געבט דיר גוטס. רבי נתן זאגט א אינטערעסאנטע זאך, מען זאגט תהילים, תהילים עס זעט אויס, עס זעט אויס ווי עס איז געשריבן געווארן נישט מיט א סדר. איך דאנק דיך אייבערשטער, איך בעט דיך אייבערשטער, איך דאנק דיך אייבערשטער, איך בעט, מאך א קאפיטל פון הודאה, דאס וועט מען זאגן ביי א חתונה, און מאך א קאפיטל פון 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 בקשות, דאס וועט מען זאגן ביי א צרה. ניין, ווען דוד המלך האט געהאט צרות, האט ער אפילו נישט געקענט בעטן, זאגט רבי נתן, ער האט געמוזט קודם זאגן מזמור לדוד, איך דאנק דיך אייבערשטער. און שוין האט ער אנגעפאנגען בעטן, ווייל א מענטש אז ער דאנקט, עפנט זיך אים אויף די מח, ער ווייסט שוין וויאזוי צו בעטן. נישט ער קוועטשט און האט און ברוגז און ברוגז און טענות און מענות. דארף מען געדענקען בעטן דעם אייבערשטן אז מען זאל אלץ געדענקען וויאזוי האב איך אויסגעקוקט פאר איך האב געטראפן די רבי, וויאזוי האב איך געטראכט פאר איך האב געטראפן די רבי. נישט איך בין שוין געווארן א קייזער, איך האב שוין א כתב מיט גאלדענע אותיות. וועגן דעם זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, בחורים זיי האבן א געפיל אין רעבן, שפעטער מען האט חתונה בלייבן שוין ווייניגער אינגעלייט ווארעם צום רעבן, שפעטער מען איז זיך שוין מסדר, מען ווערט שוין א ביזנעס מאן, וואס דארף איך די רבי, איך בין שוין מסודר, און בעטן דעם אייבערשטן איך זאל געדענקען וואס דער בערגער האט געטון פאר מיר, די אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין ארייננעמען די מעשה אין זיך, און מען זוכה זיין צו זיין ערליכע אידן.